Redde chöie mr nùmme, well mr s'Muul bewege. Schüsch tönt's nìt, s'ìsch chà mr nìt redde. Ùn drum zeig i jetz es Versli, wo mr dàs chà lehre, nìt redde, wenn mr nìt bewegt. Ùn zwar müesse ìhr vorstelle, es ìsch es Hus gsì. Ùn dàs Hus het Fanschterlade ghàbt. Ùn jetz tüe mr die Fanschterlade zue, ùn nacher tüe mr d'Fanschter zue, ùn noh tüe mr d'Türe zue. Dàs heist, i due nacher bschliesse ùn sag, jetz due i bschliesse, àber 's kànn i ebe nìmmer sage, wo'l i jetz d'Muul zue hà. I màch's noch einisch. Lade zue, Fanschter zue, Türe zue. Jetz kànn i wìdder redde.